Anaton Ebanghelyo para Lunes, ang ikanapulo kaglima nga semana ang katuigan, sumalakan sa Mateo, Kapitulo 10, versikulo 34 ngadto hiton 11, versikulo 1. Nagsiring Jesus, ayaw kamo paghuna-huna nga akin manhi ako pagdarahing kalinaw o kalibutan. Diri kalinaw ang gindara ko, kundi espada. Kinani ako pagtugpo han mga anak nga kalalakinan, kontrahan mga amay nira, han mga anak nga kababainan, kontrahan mga iroy nira, han mga umagad nga kababainan, kontrahan mga ugangan nira nga kababainan. An makaharad lukod nga mga kaaway han tao, amo ang mga sakop kahaw, aniya kalugaringon nga panimalay. Diri tako sa akon, ang nahigugmahan amay o iroy niya labaw ha akon. Diri tako sa akon ang nahigugma aniya mga anak labaw ha akon. Diri tako sa akon ang diri magpas-an niya krus, nga diri magsunod ha akon. Ang karuig magtipig han iya kinabuhi ini mawawara ha iya, kundi ang kawad-an niya kinabuhi tungod ha akon mabubuhi lugod. Ang bisanin o nga nakarawat ha iyo nakarawat ha akon. Nga bisanin o nga nakarawat ha akon, nakarawat liwat han nagsugo ha akon. Ang bisanin o nga nakarawat han sinugo han Dios, tungod kay sinugo hiya han Dios, maangbitan balos kakakarawaton han sinugo. Nga bisanin o nga nakarawat hintaw nga maupay, tungod kay maupay hiya maangbit man han balos nga kakarawaton hin maupay nga tao. Ang tigam ni ini, ang bisanhin o nga magpainom hin tubig nga mahagkot, han giuhos hini nga akon mga sakop, tungod nga akon iya sakop makarawat manta han iya balos. Ang maupay nga sumat han atong katalwasan, pagdayawon ka Kristo. Paraan nga maupay nga takna ka atong nga tanan, ha iyo nga tanan. Ang aton Ebanghelyo nga naibatian, nagsusumata aton iton mga importante nga kinaiya o pangilalaan, iton usa nga pinunan ni Kristo. Insusumatang kita ni Jesus nga ansyahan nga pangilalaan anong ang tama niya nga mga pagpaurog, tama nga katuhayan ang iyang mga pinaurugan niya, order of priorities. Nasiring hiya nga kinahanglan, uunahon hiya nga mamauna pangali bisan hit pamilya. Nga tungod hini, nga mag-andam kita nga tungod kay inuuna tayo Ginoo, bangin mismo itaton mga pamilya, iton aton usahay igkakakundra. No? Han panahon, han siyahan nga han una nga singbahan, han bata nga singbahan. May mga Kristiyano, tikanghin mga riko nga mga pamilya nga mga Romano. Naging Kristiyano hira tungod kay nagpipinakabati hirahan pagpasama kan Ebanghelyo han mga apostoles kanan mga Kristiyano nga haw. Pero an ira mga pamilya diri sanglit tungod hini dam ira niging kakabangga han ira mismo mga pamilya. Aton nga bahin ayaw kita kasiring exempted kita kay iton aton mga pamilya, mga binunyagan man kita, mga Katoliko kita. Pero diri nga tanan hitaton mga kapamilya, iton miyembro hitaton mga pamilya nagsusunod nga tinuod han Ginoo. Nang kinahanglan kita iton nagiging susbananan nira. Ngan pananglitan di dayon usa nga pamilya nga bisan nga ni mga Katoliko nagkakalain-lain iton ira panindugan ni unong hitaborsyon, unong hitiborsyo. Iton singbahan ani nindugan para kinabuhi tao sanglit na nindung nga kita supak hitaborsyon iton diborsyo. Sanglit importante ka upay nga ang Ginoo anay atong gintatagan an aton siyahan nga loyalty, an aton siya nga pagsunod. Atong gihapon una-unaon nga ang pagintinuod nga Kristiyano nangangahulugan nga andam kita pagkarawat ang sinusugo haton Ginoo labi na gud iton nagpapasamo kaniya pulong kay pulong pamaniya ang nakarawat ta iyo nakarawat man ha akon.
Ang tinuod nga Kristiyano nakarawat base ang iya pagkarawat tungod kay kinikilala niya ang Ginoo nga aada hiton iya ginsusugo. Sabi na hiton nagsusumat o nagpapasamwa hiton ebanghelyo. Ngan kulong pa man ang Ginoo nga tanan nini nga atong gibubuhat para iya, no? Iya ngaran may ada hiton balos. Hinumdum ako nga may ada usa nga pamilya nga ang tinimang noon haakon ang seminarista ko nag-apostolate maram ko mo ang balos ay ng Ginoo nagkamay-ada gihapon nira apo nga seminarista. Hinanay nagtinamang noon sa nga misyonero nga rin turista ang balos sa iya nagkamay-ada niya padi nga anak. Itong Ginoo nagahatagin balos bisan kung diri ini asait aton pinamimiling ang siya nga pinamimiling ta ani ang ginhalian. Amay namon nga Diyos pasaylo kami usahayan amon kakulang in pagsantop han imo kaburuton sinan amo kinabuhi. Tutoy kami Ginoo nga hibaro kami in pagintinuod nga Kristiyano tinutuhayan amon kinabuhi nga ikaw ang inuuna at iba ikaduha ikatulula. Ang ngaran ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen.